Hmâo ôh, hmâo ngă ba dah. Yang ruah đôč, ngă phim. Anai ñu bai ahi anai anai. Đơn anai. Sang đôč. Ôkê, tơh kơna. Tăng, tăng lah, čoh, čoh, hai. Ƀuh kru yep, ƀuh kru khŏ. Ia anai, ia anai. Ƀă đơ ñu prăp met ia anai, ia anai. Pang ih anai ƀiă giới thiệu ñu anai. Nao bĕ yă ñu anŭn ih lĕ anai. Ak lah. Ñu. Muăn đŏk. Isi đŏk teo mà ñu lah. Isi. Đŏk isi đŏk, đŏk, đŏk teo mà. Wă. Khŏk. Ñu tơ̆ ê, ñu tơ̆ ê. Ơi. Wă, wă đeo pă. Ƀă anai, anai. Wă. Ih dŏ nao. Ih nu, nu glai hăm lĕ. Yi, yi. Mă ñeng adih, nao yơh. Huă war ôh. Bah. Hă. Dŏ wă ih wă pap kơ wă. Mơ̆ng kơ pĕt kơ. Ñu dŏ rah biă anŭn ñu hmâo klih tai boh ñu biă anŭn. Thâo ta. Dŏ hĕ gưt lĕ yang tuh ñu weh. Tê. Pơđưh pơđah, pơđưh pơđah kơ ñu. Dŏ a, dŏ a. Wai lĕ, anŭn thâo anai. Nao, pơ ai ñu. Anŭn lah đơ̆ng ñu. Good job. Mơ̆ mă, mơ̆ mă, ơi.